che bucci di chiul napole me le paure c'è gente che si spara qua io vado a picchiare io vado a spararci occhio occhio che ne sono due sto arrivando manca ancora qualcuno di parlare parlare esatto dovevi pensare no in generale me lo dì il car e il per 6 eccoli lì eccoli lì però non ho il per sé che mi devi dare ma c'è anche dei fornambolondi con noi sarà una figa no ma perché mi spara ah l'ho visto ah non spari più eh non spari più eh sono morti no ok mi portiscono è uscito è uscito è morto dietro adesso gli lancio un confetto no me lo sono lontato in casa ciao bello eccolo a destra eh ma visto dall'angolino è una granata estremamente potente col vector qui po da qui c'è un carro ma ri no non lo prendo perché se tengo lo shotgun dopo Sì, c'è maio. Te giùn maestro. E? No, niente. Lo visto becba e pensavo fosse giùn. Dobro, giùn. I need a scope do you want to scope Gli ho visti Dov'è? Anch'io Ma che cattiveria Arrivo, eh? Sì, sì Grazie Stanno attraversando il ponte No, ma perché sto caricando adesso? Perché sono scemo Che nervoso Thank you, amico Preso in testa Vai, maestro È qui No, non morirà Io sono morto Ah, sono solo? È roba sua, poffè Le teste go Ah, quel pompone Pompà nelle casse Pompà nelle casse No, mi si è baggato indietro Pericoloso questa manovra Eccolo lì Eccolo lì Lo vedi? Sì, lo vedo Ma come? Ma non ci voglio calire No, non è possibile No, no, no Cioè, headshot con la VM così Non è possibile Ma cos'è? È le nada Dai, il mio bot l'ho ucciso Sono tutti da me Non devi cadere Porca puttana Porco dici Cato l'avevo visto Però ho perduto Grande maestro Che uccide le agende E viene ucciso E viene ucciso L'altra agende L'ena Ma Io di Dio Amor mio Amor mio Porco di Dio Tri Tri Lo sta tirando su In quella e mezzo Vado a cambiare l'acqua Al pesce No Non la sta accanto In quella e mezzo Ma metterò un depuratore All'attice Che bucci di chiul Eh, sì, sì Baba, baba, baba Tutto lui Guarda che ce n'è un altro, ne? Ma va Boh, quello che ha ucciso me Non l'hanno ucciso Quello che ha ucciso te Eh, non era qua No, no Quello che ha ucciso me Ah Non l'hanno ucciso Sì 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 Non ho visto Sì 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 Ora direi che andrà a mangiare la Nutella Biscuit No Può essere Invece l'è andata Granidu È lì che mi guarda Lì che mi aspetta Bellissimo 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 È morto Oh no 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 Sa che il pover È svaccato sul divano della mia cucina Sul divano della tua cucina È il tavolo volevo dire Adesso il maestro mi sentirà doppio Anche triplo Ma non ho capito Pode è sul tavolo della tua cucina Sì Cioè È seduto nella mia cucina Stay alert Tu morirai con me Mamma Eh no Sento dei passi E io C'ho un cuciglio A ponte Porca porca Adesso entra Qua Non è entrato Morto lui Dweckboard Lo scorpione Un po' Un po' Idle Questa casa Ha un piano superiore Gesù è superiore C'è uno con lo sciolto Un po' Tipo Ah sto uccidendo un tipo Porca troia Arrivo po' Merda Sono in due Uno è andato via Aspetta che uno ce l'ho Ma Ne manca uno Sì perché uno è noccato È davanti alla casettina Sto sto andando a salvare Ah no Sono in due E noi strisciamo via Adesso arriva Aspetta che un cammino Ma come mai Io ho la mia vita Leggi così veloce Vai maestro Guardali là Guardali là Come le formiche Merda Merda No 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 Eh volevi bruciarmi Bastardo Sono in due Di dentro Uno l'ho noccato L'altro no Maestro spara colpi a caso Se avete una granata Non scesi Ma che puoi C'era Ne manca uno Andiamo È nella casa dietro No Non c'erano due Stava scendendo dal tetto Morti morti Bene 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 Cappolino un campo di grano Non è la rosa Non è tulipano Ah è FUXGAL Io ho zappato Ah vieni Bot mio Scusa Scusa Eh niente Stupido Stupido è bot Ho ucciso Luna Pop Oh ma che è Tutti sti spari Che sti spari Stupido è un'azione Che bello Aveva il cane Mi sa con fucile D'assalto Che teneva Che teneva Che teneva ma no Boh, io sparo a qualcuno a casa さ Scapa dentro, scapa dentro, scapa dentro presenta un caldo e bene e bene e bene e non è tornato ma è trovo adonosciuti bestimi a rete bene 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 no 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 dove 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 io scappo piano piano ma no ma dai ma non è possibile